Turabaramukije mwese bakaba badukurikirana. Jewe Sivi kuri microphone. Aha turi kuri stade Gatwaro, aho dusanze ugwaruka bari mu myimenyerezo ya athlétisme, ariko kandi ntabwo byari bisa n'ibimenyerewe. Twaheruka hano mu Kayanza hava abantu bafise impano zitandukanye, abakinyi abasiganwa ku makinga, ariko ntitwari duherutse kubona amatara yaba biruka. Ndahasanze umumenyereza yazanye kino ciyumviro. Ndashaka atwitondore, atubwire ukuntu icyumviro camujemo n'ukuntu yabitanguje, kandi byari bisa n'ivyamaze guhagarara. Turabaramukije, dushaka muramutse bariko baradukwirana, hama munabidondore kandi. Ndabaramukije nanje. Jewe nitwa Niragira Manyusi, nkaba ndi umutoza wa ekipe ya hano mu Kayanza. Nkaba narigeze kuba ndufise ekipe ikomeye, ariko birashika ndunguruza, ariko ngarutse nsanga ekipe yaramaze gusanzara, ntayihari. Nditegereza amatara y'urwaruka ruri ngaha, ndavuga nti ntibogenda uko. Canangura kuzana icyumviro cyo kongera kurondera amatara y'urwo rwaruka kugira ndabe ko bokwegera imbere. Nkaba nanjye narabikoze, ndabizi, nkaba nararose amamedaye atari makeya, nagiye mu mashampionnat du monde ndabikora. Ni ukuvuga rero n'ibintu umenyereye, ni ibintu uzi. Ego. Byagenze gute kugira wiyumvire gutoratoranya aba? Bisaba iki kugira abandi baze mu myimenyerezo? Hama ibikorwa byatanguye gute, ubu bigeze? Bisaba kwitanga, kurondera hirya no hino. Nk'ubu mfise bamwe bo mu makomine atandukanye, ndatora umwe, nkatora uwundi, kugira ngo mbanze babe ishingiro, hama nzoze ndegeranya ndaba n'abandi baze, hama dugire ekipe ikwiye, hama izovamwo abantu bazoserukira igihugu. Kugeza ubu uri gukorana na bande? Ni ubuhe bufasha ufise butuma ugira zino nguvu, canke ihangiro ufise nirihe? Kugera iyi saha ndikorana, mugabo hariho uriko arantera inkunga yitwa Nyabenda Pasteur, ava mu ntara ya Gahombo, ava mu ikomine ya Gahombo. Wewe rero arabikunda, nawe yarabikoze, nibyo byamushikanye i Burayi. Arashobora kuntera inkunga bigashoboka, amahiganwa amwe amwe nkayakora, ibyo nkabimushimira. Kugeza ubu mutegekanye iki ku bijanye na kazoza ka athlétisme ngaha mu Kayanza? Kazoza ka athlétisme hano mu Kayanza, twebwe ntidushaka yuko twantrena abantu baguma ngaha. Turashaka abantu bazerekana impano zabo no mu makungu, bagaseruka, hama igihugu kikaronka za médailles. Ego, nakaza tugatera imbere, tukavugwa. Kugeza ubu aba bariko barimenyereza, aho hari amahiganwa baba baritaba, canke ni urugero rwabona rugeze? Bon, ku ntambwe kuva aho dutanguriye, ibikorwa bigenda neza. Turaheruka ihiganwa kwa gatandatu ryitiriwe marathon, ryateguriwe i Bujumbura. Twararikoze kandi byagenze neza, nk'abakobwa birutse ari benshi cyane barenga 120, abahungu biruka 200 barenga. Ni ukuvuga rero umukobwa wacu wa mbere yarabaye w'umunani, wa kabiri aba uw'icenda, wa gatatu aba uw'11. Ibyo byaranshimishije cyane kuko yari compétition ya mbere batanguye kugira. Nizera rero kuzikurikira bazoza mu bibanza by'imbere. Ni akahe kamo wotera bariko baradukurikirana, yaba mu bashobora gutera intege kino gikorwa canke abandi bafise impano bashobora kuzana ngaha? Akamo notera abafise impano, bozizana hama tukazerekana, hama tugatera kamo abantu bakunda ugwaruka, bakunda izo mpano, yuko bodushigikira muri iki gikorwa ciza turiko turakora. Aho tugeze bakaza kuraba ingene biko biragenda, hama igihugu kigatera imbere. Reka tubashimire. Murakoze cyane.